Fulan tolu resin STAE Baucau seidauk imprime leitorál biométriku ba sidadaun sira, tanba ribon no transferénsia filme stok hotu. Diretór Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál Munisípiu Baucau, Natividade Freitas Guterres, informa, ekipamentu hanesan ribon no transferénsia filme stok hotu hahú husi fulan Fevereiru to'o mai iha fulan Jullu tinan ne'e. Tanba ne'e Natividade hatutan, STAE Baucau seidauk halo imprime blanku eleitorál orijinál ba sidadaun sira, maibé atendimentu ba sidadaun kontinua la'o hodi hein materiál sira. Ita hatene katak iha fulan rua tolu nia laran ne'e, ita-nia stok ribon ho transfer film ne'e hotu, maibé atendimentu la'o nafatin. I tuir informasaun ne'ebé ke ami rona katak, informasaun ne'e husi nasionál katak, materiál sira-ne'e agora iha ona ró laran, iha ona aeroportu, hein atu hasai sasán, i depois kompañia sira ne'ebé ke manán sei entrega ba STAE, i STAE nasionál sei transfere mai iha kada munisípiu, atu nune'e bele halo atendimentu. Loos duni ita haree komunidade barak mak kestiona iha média sosiál, tanba sira ha'u ko'alia, tanba sira mós, ita mós komprende, tanba sira la'o bá-mai, sira sente kole. Ita labele fó sala ba sira, sira mós memang ladún hapar asuntu ne'e tanba sira hatene katak Estadu iha para atu atende sira-nia nesesidade. Maibé, na realidade, ita-nia kondisaun mak hanesan ne'e. Diretór STAE Baucau husu ba sidadaun sira atu pasiénsia hein, tanba materiál sira daudaun ne'e iha ona Portu Dili, no iha tempu badak sei halo atendimentu ba sidadaun sira. Bazeia ba buat ne'ebé espekulasaun ne'ebé ke iha, ha'u husu buat ne'ebé ke ladún komprende karik mai iha STAE, ita ne'e, ita hotu nian, ami ne'e para atu prontu para atu bele halo atendimentu ba komunidade, ami ne'e atendimentu públiku duni, mai para ami esplika ba sira tanba sá mak buat ne'e mai tarde, tanba ita-nia aprovizionamentu foin daudauk ne'e la'o tarde, osan tama tarde, entaun ita-nia prosesu be atu tenderizasaun ba ema ne'ebé ke atu manán, atu memang mai tarde. Maibé labele laran tarde, tanba agora ita-nia materiál sira-ne'e iha ona Portu Dili, iha ona Portu Dili. Tuir informasaun katak semana oin, materiál sira-ne'e bele to'o ona, ita bele halo atendimentu ba ita-nia komunidade sira. I ha'u mós husu deskulpa ba buat tarde ne'e, maske la'ós ha'u mak na'in ba prosesu, halo tenderizasaun ka, atu halo prosesu ne'e para sasán sira-ne'e mai, maibé ami mós hola parte iha laran para halo atendimentu i tanba ami servisu ne'e mak halo ema barak laran moras tanba atendimentu la tuir sira-nia hakarak, tanba materiál la iha, tanba ne'e husu deskulpa, maibé buat ruma ne'ebé ke la loos, husu favór ida mai STAE para ita bele esplika ba malu, tanba ita atu, ami ne'e para atu atende ita-boot sira. Sidadaun Marcos Fernandes Freitas no Milenia Roma da Costa husu ba Estadu no Governu Timor-Leste atu solusiona lalais problema ne'ebé STAE enfrenta. Ha'u mai ne'e atu renova be, ha'u-nia be eleitorál tanba eleitorál tuan ona. Só mai ha'u konfirma sira, mas sira dehan be blanku ne'e sei mai tarde tuan, ne'ebé ami husu ba be Estadu se bele karik atende lalais ba sira tanba se sira fó nia kertás ruma ka, sira ruma ne'e ami bele bá husi daben kona sira tuir dalan husi ami tau pasta, sira dokumentu sira sei namor sira nia aat iha, ne'ebé husu ba Estadu sira se bele karik atende lalais buat sira dokumentu sira hanesan ne'e. Importante loos ba ami. Halo be eleitorál. Atu halo saida? Atualiza. Entaun, mas atu eleitorál ne'e atu halo saida? Presiza atu trata dokumentus ka? Sin. Dokumentus saida? Ba eskola ka? Ba eskola nian. Oke, sente oinsá karik ohin ita simu ona eleitorál? Seidauk be, sei fó provizóriu ne'e ba. Ida-ne'e impaktu ka lae bainhira lori provizóriu ne'e? Karik ida been kona, karik ita trata dokumentus oinsá, karik ida-ne'e fó impaktu ka lae? Impaktu tanba be. Tanba saida? Kertás, kona udan ruma. Saida mak ita husu para atu nune'e lori lalais orijinál, lori eleitorál orijinál? Husu ba governu. Yo, governu para atu be halo blanku ka sih. Sin, sin, blanku orijinál. Blanku orijinál, lalais to'o para atu be fasilita. Fasilita lalais. Tuir dadus husi STAE, sidadaun ne'ebé mak trata ona biométriku hamutuk 40.043 resin. Feliciano Venâncio Belo, GMN.